Goot Morjes aula. Dit es een frescha Zemorjes, met een kjeela Zemorjes. Sent opp daut Enj von Moaz un daut wia goot kjeel dise Nacht. Ekj docht mie soo, daut de Aupeljoakna, dee wudden ha jeschlopen met een Uag op. Un een bät seenen, woo kolt et wudd woaren. Un oba, et es goot, daut wie hia wada kjennen toop sennen. Ekj kjikj verwoat uk aul to dän näakjsten Weekend. Ekj well een kjlien bät räden von onse Oosta-Heiljedoag. Soo, Friedach, dan woa wie hia twee Services ha, Stelle Friedach. Un aun Sindach, dan ha wie een Taufhast jeplont un dän Oostersinndach. Un en beid Services, woa wie Menschen ha, waut sikj aul oppjesigned ha, waut sikj wellen taufen loten. Un wie kjikjen verwoat fa daut, oba ekj well junt bloos Moot toospräakjen, wan hia opp eemol wäa es un jie ha Jesus aunjenomen, jie ha junt noch nich opp jun Gloowen jetauft, nu es june Jeläajenheit, jie kjennen junt noch oppsignen, woo wie daut schauft, es, jie schriewen jun Nomen opp un dan een von onse Pastors kjemt dan met junt räden, perseenlich met junt räden, seenen waut jun Testimony es, jie kjennen daut metdeelen un dan sent jie reed, om daut jie junt kjennen taufen loten. Soo es daut schauft, soo aus wie daut hia doonen, es, nodäm daut jie ha met de Pastors jerät, dan een von onse Pastors, dän Taufhastdach hia, wie doonen Enja ducken, wie haben Tank hia, wie haben de T-Shirts hia, waut jie kjennen auntrakjen, un wie doonen Enja ducken, un wie doonen daut doawäajen, wie haben eene Husräajel oppjestalt, wie sajen, soo well wie daut en Lebenswasser doonen, wie rannen daut nich dol, wan opp eemol wäa es, waut sikj haft loten taufen met opp dän Kopp nopp jeeten, ekj sie uk soo daut soo jetauft, un ekj sie opp mienen Gloowen jetauft, daut es gaunz goot soo daut. Oba wan du hia best un du hast die noch niemols taufen loten, oba du hast Jesus aunjenomen, dan well ekj die bloos Moot toospräakjen. Dit es diene Jeläajenheit. Sign die opp. Wie haben noch een poa Doag om dän Interview doonen, daut du kaust die uk taufen loten. Some Menschen, dee sajen, well, jo, ekj hab Jesus aunjenomen, oba mien Läwen, daut well ekj bloos fa mie selfst hoolen. Jesus, dee leet sikj taufen. Jesus, dee haud kjeenmol jesindicht. Un hee leet sikj uk taufen. Daut wudd veleicht nich sea needich jewast, oba hee deed daut aus een Biespel, om ons een Biespel wiesen, sajen, dit es hia uk soo doonen. Wan wie ons taufen loten, wie gonen enja, daut es een Symbol von daut oole Läwen, daut haben wie nu derch. Wie stoawen to daut oole Läwen un wie stonen opp to een nieet Läwen. Un soo Jesus deed daut un hee säd, doo daut uk soo daut. Un wan du sajchst daut, well, ekj well mien Läwen bloos een bät fa mie läwen, ekj well daut stell hoolen, daut es uk lang goot. Daut es nich waut de Bibel sajcht. De Bibel, dee sajcht, wäa mie ver Menschen bekjant, dän woa ekj uk ver mien Voda em Himmel bekjanen. Wan du woascht daut ver Menschen openboa moaken un daut public moaken, sajen, dit es wäa ekj sie, ekj hab Jesus aunjenomen, hee sajcht, hee woat ons ver dän Voda uk bekjanen. Un soo daut well ekj die well Moot toospräakjen, daut du die oppsignst, daut du die kaust taufen loten äwa dise Oosterdoag. Woat een besondra Service sennen. Wie räakjnen opp een vollet Hus, soo komt rut, Friedach, to Stelle Friedach beid Services, un dan noch Sindach, wua wie dän Taufhast well haben. Ekj well vondoag wada wieda gonen en de Rieej von Bootschoften, von waut ekj nan druckfrie Läwen. Wie haben jekjikjt no daut druckfrie Läwen, waut wie dän Druck rauf kjrieen, wan et kjemt bie onse Tiet, onsen Tietplan, un dien Jelt, wan et kjemt bie dien Jelt. Un verjen Sindach kjikjten wie no daut Vehältnis. Un vondoag well wie kjikjen no diene Oabeit. No diene Oabeit, wua emma du best. Un well een bät no daut kjikjen, waut wie doa aus daut to doonen. Ekj hab mie een bät romjefroacht äwa dise latste some Tiet. Un ekj hab jefroacht, waut jeft die Druck en dien Läwen? Waut es et, waut die Stress jeft? Un soo väl mea ekj met dit studieren, soo väl daut ekj met Menschen von dit räd, daut es meist een bät soo aus wan eena sikj haft eene roode Koa jekoft, dan sitt eena meist irjentwäa haft uk krakjt soon Model un uk krakjt soone Kjlia. Soo deit et uk een bät met dit, met disen Thema, wan ekj met Menschen räd un ekj connect, wan ekj kaun seenen, wua wie äwareenstemmen met Dinja, wua wie met Stress dealen. Un soo miene Message vondoag heet diene Oabeit. Soo wie woaren een bät kjikjen no diene Oabeit. Un Jesus, dee säd daut wie sellen oppaussen, daut wie ons Hoat nich woaren beloden. Wie haben disen Varsch jiede Wäakj jeseenen. Un hee säd daut, siet väasechtich, pausst opp, daut jie nich derch Fräten un Supen. Un daut hieet sikj een bät sea oajch, wan wie räden von Fräten ooda Supen. Opp Enjlisch es doa een Wuat, daut nant sikj, un doa steit Fräten, sajcht et dissipation, daut meent bloos langsom aufläwen. Ooda een bät de Donst, waut doa bloos opp eemol wajch es, un bloos onneedje Dinja. Oba waut mie interessaunt wia, jistren, aus ekj dit noch eemol äwaläs, daut wia daut, hee haft Fräten un Supen un Sorjen en deselwje List nenjedonen. Wie wudden veleicht maunchmol sajen, jo, Supen, un daut es een sea schlajchtet Dinkj, un soo, oba Sorjen, daut wudden wie opp eene aundre List oppschriewen. Oba hee haft daut opp deeselwje List oppjedonen, wiels hee wist daut, wan wie ons wudden sorjen äwa dit Läwen, dan wudd ons daut Hoat beloden, wie wudden schwoaret Hoat haben, wie wudden Stress haben, un ons wudd daut nich scheen gonen. Hee sajcht: "Siet väasechtich, pausst opp, daut jie daut nich woaren doonen." Un daut es waut wie wellen doonen, von dise Dinja lieren, daut wie woaren oppaussen. Wie haben veleicht maunchmol ons dise Wicht opp ons jelajcht, opp ons Hoat oppjelajcht, onen daut wie daut haben wullt, es daut doonen. Veleicht sent de Omstend, waut en ons Läwen sent, nenjekomen. Ooda wie haben eemol wua eene orrajchte Entscheidunk jemoakt un wie haben een Deel Wicht opp ons Läwen. Oba ekj docht soo, vondoag well wie mol een bät kjikjen uk no de goode Dinja, waut doa passieren. Wan ekj räd von druckfriet Läwen, wie motten onse Utsecht noch mol een bät dreien un nich Tiet opp bloos kjikjen, waut es doa aula, waut doa schlajcht jeit en mien Läwen, waut sent aul dee schlajchte Dinja, waut doa passieren. Un soo, wie läwen opp eene sea besondre Städ. Wie läwen opp disen Ieedbaul, wudd wie kjennen sajen, un wua Jesus ons haft oppjedonen. Wie woaren daut Bilt hia seenen von dän Ieedbaul. Jesus haft ons hia, Gott haft ons opp dise Welt oppjestalt. Un ekj hieed een Stekj trigj een Prädja, dee säd daut, daut wia noch emma de baste Städ toom läwen. Un ekj docht, hee säd, daut wia de eensje Städ, nä, de baste Städ. Ekj docht, daut es de eensje Städ. Daut es de eensje Städ, wua wie kjennen läwen. Gott haft daut soo enjerecht, daut wie bloos krakjt wiet jenuach auf sent von de Sonn, daut et nich too heet es. Un hia es goode Ieed opp disen Ieedbaul, un daut es Wota, un daut es Oxygen. Un wie kjennen eefach bloos een goodet Läwen haben opp disen Ieedbaul. Un daut jeit hia scheen, wan Gott haft ons hia daut soo aunjedonen. Soo, wie haben nich vejäten, wua wie sent. Un soo, wan junt daut interessieet, some von dise Bilda, waut ekj junt well wiesen, dan lot daut weeten, saj mie, met de Henj opphäwen ooda klautschen ooda waut emma. Oba wäa von junt jlikjt en de Boaj to sennen un hiking? Gonen en de Boaj bekjikjen. Wäa, okay, doa sent een poa Stekj. Jo, soo, dit sitt sea goot. Ekj wudd uk jlikjen hia to hiken. Ekj läs dit nu, dit es en States, en eene Staut, daut heet Oregon. Un dee sajen daut, daut es eent von de baste Städ, wua du kaust gonen un de Boaj gonen, de Trails doa lang gonen, hiking un Bloomen seenen un Ree seenen un waut emma. Bloos eene goode Städ. Soo, wäa von junt jlikjt om Wota to foaren? Wäa sent aula Beach-Menschen? Wäa jlikjt, jo? Okay, doa sent een Deel, waut doa sent. Some woaren veleicht äwa de Oostahelj, wua han fa biem Wota sennen. Ekj wudd jlikjen unja dän Schauteboom to sennen un bekjikjen, wua de Kjinja een bät schwamen un een kolda Tee drinkjen un bloos doa een bät enschlopen. Daut es waut ekj wudd jlikjen to doonen. Wäa von junt jlikjt Babys? Ekj jlikj sea Babys. Un dit es wua aule Grootmamas sellen sajen: "Ah." Oba wie kjennen bloos seenen, doa es Menschheit opp dise Ieed. Dit es bloos soo wundavoll, de kjliene Babys to seenen un Menschen, daut es Menschheit opp dise Ieed. Wie motten noch maunchmol äwadenkjen un romkjikjen, sajen, daut es nich bloos aula Sorjen, daut es nich bloos aula schlajcht gonen, doa sent goode Dinja opp dise Ieed un wie woaren ons daut loten scheen gonen. Un some von junt sent Kornfarma. Wäa sent aula Kornfarma? Wäa jlikjt de Korn stapen? Ekj kaun aul meist nich luren, daut et wada woat jreen sennen. Soo aus et hia es, dit soo es, daut wada dän Korn woat schmock jreen sennen. Nu feelt sikj daut dan noch nich, nu, oba boolt sent wie soo wiet. Un soo, wie läwen opp een Ieedbaul, wua et bloos eefach wundavoll es. Schmocke Kornstapen haben wie hia, besonda hia mank ons. Daut aundre Dinkj es Kjasten. Wie haben een Deel Jugend, waut doa wieda wajch kjikjt, see dreemen een Dach, wua see sikj woaren befrieen, doa woat Kjast sennen. Un dit haft Gott, es dit soo jeplont, daut es een goodet Dinkj. Un daut es bloos een nieet Chapter, een nieet Kapitel, waut doa aunfangt. Bloos een goodet Dinkj fa dee, waut sikj befrieen, en Gott sien Plon. Un dan aul dee, waut de Koffie jlikjen, wäa jlikjt aula Koffie? Jo, oh jo. Soo, fa dee, waut de Koffie jlikjen, bloos eefach een Kuffel Koffie nämen. Ekj hab twee Frind, un dee schekjen mie mearemol dit Joa, schekjen dee mie een Bilt von wua see Koffie drinkjen. Opp een Sippelstap, ooda bie een Fenstakopp, ooda wua emma daut es, un see: "Dit es waut ekj doo, waut deist du?" Un ekj jleew nich mol, daut dee daut beid weeten, daut see daut doonen, oba ekj kjrie jieda Mol Bilda jeschekjt. Un mie es daut scheen, wan see mie daut schekjen, sajen: "Hey, ekj drinkj Koffie, waut deist du?" Un soo, veleicht sell wie daut uk enjoyen, wie fa dee, waut de Koffie jlikjen. Un soo, Läwen es goot. Daut Läwen es goot. Un Jesus, dee sajcht hia: "Siet väasechtich. Siet väasechtich, waut jie doonen, daut jun Hoat nich woat gaunz beloden un vejäten von aul de goode Dinja opp dän Ieedbaul, wua ekj junt hab hanjesat." Un hee haft ons hia fa eene Uasoak hanjedonen. Nich bloos toom hiking gonen ooda no de Beach foaren, daut kjenn wie uk doonen, toom scheen gonen haben, oba hee sajcht: "Siet väasechtich. Pausst opp met waut jun Hoat woat beloden, wiels ekj hab junt opp eene wundavolle Städ hanjesat, waut bloos krakjt es fa junt, daut jie daut kjennen enjoyen." Un vondoag well ekj een bät räden von diene Oabeit. Diene Oabeit von 9 to 5 ooda 8 to 5, dän Stundenplan, waut du hast. En aundre Wieed, wan wäa wudd die froagen, Waut schaufst du noch emma? Un daut, waut emma du wurscht sajen, waut du schaufst. Es daut bie de School, es daut bie diene Oabeit, es daut eene Mama, waut doa tus em Hus schaufen deit, waut emma daut es, waut es daut, waut du deist von 9 to 5? Ekj läs dise Wäakj daut España, Spain, dee haft een Proowstekj jemoakt, see wellen daut seenen, daut waut schaufen, daut see kjennen bloos 4 Doag de Wäakj schaufen, 32 Stunden de Wäakj, wan see sajen daut, daut es wichtja, wan see weis schaufen doonen, aus see sea, sea lange Stunden schaufen. Un mol seenen, waut daut woat jäwen. Ekj jleew, wie sellen schaufen, wan de Bibel sajcht, wäa äten well, dee saul uk schaufen. Ekj kjikj een bät no Liera, daut Buak Liera. Liera, daut haft Kjennich Salomo jeschräwen, daut es de weisesta Maun. Un hee haft Spricha jeschräwen, aul dee weise Dinja haft hee en Spricha jesajcht. Oba hee haft Liera jeschräwen. Wan du die noch maunchmol soo feelst, daut daut Läwen helt nich aun, ekj sie mootloos, ooda waut emma. Ekj kjikj en Liera, Kapitel 21, Varsch 17. Un doa sajcht hee, mie es daut Läwen gaunz en Enj. Hee haft daut soon dietsche Wieed, waut hee brukt. Hee sajcht daut daut Läwen es mie jäajen aun. Ekj sie vedrisslich äwa miene Oabeit, ekj kaun et nich vestonen, waut wie opp dise Ieed sellen doonen, waut wie bloos emma sellen schaufen. Daut es waut Liera sajcht. Hee sprakjt sikj doa sea mootloos ut. Un soo, wan du die noch mol soo feelst, daut, ekj wunda, aus daut waut aunhelt, ekj sie eefach meed, ekj sie vedrisslich. Doa sent aundre Menschen, waut daut uk haben soo jegonen. Waut doa haben uk emol soo daut soo jefeelt. Oba daut es, wua wie ons Läwen un onse Utsecht bloos romdreien un daut jefokust sent, waut Gott well haben, wua wie sellen no fokussen. Ekj kjikj dise Wäakj een bät no, woo deit daut met Menschen bie de Oabeit? Woo väl läwen unja Druck? Un mie wia daut interessaunt, daut sajcht, onjefäa 80 Prozent von de Menschen, waut to Oabeit foaren, bie de Oabeitsstäd, dee sajen, ekj sie doa unja Druck. Ekj sie unja Stress bie de Oabeit, wan miene Oabeit waut doa aunjeit. 80 Prozent, daut es de jratste Mearheit. Soo, wie aus Christen, wie sellen waut doonen un sajen, well wie waut endren, daut wie nich von dee sent, von dee 80 Prozent. 25 Prozent, dee feelen sikj soo, see woaren opp eemol schrieen ooda kjrieschen, wan de Computer faustjefroaren es, ooda bie de, waut emma Oabeit see haben, like, ah, 25 Prozent sajen, ekj feel mie eefach, ekj saul mol schrieen, soo väl Stress aus ekj hab bie de Oabeit. 10 Prozent sajen, daut see sent besorcht, daut somebody bie de Oabeit an opp eemol een woat een haben, violent sent, daut dee woat Jewault äwen aun an, soo väl Druck aus dee aundre Persoon haft. Un dan sajcht et, un 14 Prozent, dee feelen sikj soo, daut see wudden ha jlikj wäm een to haben enne Oabeit äwa daut latste Joa. Wow, 14 Prozent feelen sikj soo, see wudden mol jlikj wäm een to haben. Waut, wua sent wie, waut, wua sent wie? Daut es väl Druck enne Oabeitsstäd. Soo, wie woaren motten oppaussen, waut wie doonen. Un daut es wuarom Jesus sajcht, siet careful, pausst opp, waut jie doonen. Un ekj jleew, dise Bootschoft, waut ekj vondoag hab, es sea, sea eefach, sea praktisch, oba maunchmol schwoa to doonen. Jesus, dee sajcht to ons daut, enne Medd von dien Trubbel, enne Medd von dän Storm, daut es wua ekj kaun sennen bie junt, un daut es wua jie kjennen Fräd haben, un daut es wua de Stress kaun raufkomen. Un hee sajcht, daut hee woat ons Fräd jäwen, soont waut de Menschen meist nich mol, ooda waut de Menschen nich kjennen vestonen. Surpasses all understanding. Ekj well junt Fräd jäwen enne Medd von dän Storm. Un ekj weet daut Jesus, dee sajcht uk daut en dise Welt, hia woa jie, dise schmocke Bilda, waut wie sagen von dise Welt, enne Welt, doa woa jie Trubbel haben, doa woa jie Angst haben, oba hee sajcht, take heart, pausst opp. Un hoolt opp bloos em Denkj, daut ekj hab aul de Welt aul äwawunnen. Ekj hab dee aul jewonnen. Ekj hab aul victory jekjräajen äwa de Welt. Soo siet nich jesorcht äwa daut. Siet jetroost, sajcht hee, wan ekj hab aul äwa de Welt jewonnen. Un soo, Jesus, dee sajcht kjeenmol nich, daut ekj well aul diene Trubbels wajchnämen. De Trubbels, waut du hast, un dän Druck, waut du hast bie de Oabeit, Jesus, dee sajcht nich, daut ekj woa daut aula wajchnämen. Daut es nich onbedinjt eene Vespräakjunk, oba hee sajcht, enne Medd von dän Trubbel, doa woa ekj bie die sennen, ekj woa die Fräd jäwen, ekj woa met die gonen. Ekj jleew, daut some von junt, jie wudden veleicht jlikj, wan ekj junt hia wudd een Varsch wiesen, wua daut wudd sajen, soo dit kaust du dien Wieet loos woaren. Daut es dit, soo brukst du nich mea met dien Partner toop schaufen. Ooda waut emma daut es. Un doa es nich soon Varsch. Doa es uk nich een Varsch, waut doa sajcht, daut met dise un dise Persoon, waut du dee kaust loos woaren bie de Oabeit, daut du nich mea brukst met dee schaufen. Veleicht es et een Frumensch, veleicht es et een Maunsmensch, met wäm jie toop schaufen. Un jie wudden een bät sajen, daut es een bät soo, woo wudd wie daut sajen, een bät soo vedajchtich. Daut wudd fein sennen, wan dee hia nich mea wudd schaufen. Veleicht even, wan dee nich mol mea wudd en dit Launt schaufen, veleicht even en een aundret Launt, wieda auf. Oba daut es nich, waut Jesus sajcht. Daut es nich von soon Varsch, waut wie haben, waut hee sajcht, es, ekj well junt Fräd jäwen en de Meddel von dän Trubbel, wua jie sent. En Kolossa 3, doa sajcht et: Wiels jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut doa bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit. Soo, wie bloos mol onse Dinja wada trajchtdreien, no daut kjikjen, waut doa bowen es. Dit meent, wiels wie nu met Christus toop oppjestonen sent, daut meent, wie sent Christen, wie sent Christen, un onse Sinden sent vejäft, un nu haft onse Utsecht jedreit, un nu well wie no daut kjikjen, waut doa bowen es. Wie sent emma hia, es dit soo opp dise Ieed, un wie schaufen hia, un ons jeit daut hia, es dit soo scheen, oba ons jeistelja Mensch, dee es aul volkomen, dee es aul volkomen derch Jesus, waut hee haft jedonen fa ons. Soo, wie sent aul volkomen derch am, un soo nu well wie doa, es daut soo, no läwen. Wan du woascht oppstonen, gaunz depressed un gaunz mootloos, morjes, morjes, un sajcht: Oh, dit, nu es aul wada Mondach un waut emma, un aul dee Dinja, waut doa kjennen oajch gonen, sea leicht mäajlich, daut du woascht een rucha Dach haben un de Dinja woaren aunfangen oajch to gonen. Oba wan du dien Dach woascht aunfangen un du woascht no dee Dinja kjikjen, waut doa bowen es, wua du eventually woascht hangonen, un du woascht aun denkjen, daut hia woa ekj nich emma sennen. Een Dach well ekj doa hangonen, un diene Uagen hecht dreien, wua du een Dach woascht hangonen, dan woat dien Druck kjennen raufgonen. Hee sajcht, es dit: Denkj aun daut, waut doa bowen es, un nich aun daut, waut opp dise Ieed es. Soo väl mol sent wie bloos besorcht om waut opp dise Ieed es. Aul dee Dinja, waut hia aungonen un waut wie noch aula wellen. Oba hee sajcht, denkj aun waut doa bowen es. Du woascht hia nich emma sennen. Du woascht hia nich emma sennen. Un soo denkj aun waut doa bowen es. Woa nich too sea faust hia aun dise Welt. Daut jeit soo scheen, un äwen de Bilda, waut wie sagen, daut jeit soo scheen hia opp disen Ieedbaul. Un soo, waut kaun sea leicht doaropp aunkomen, daut wie bloos soo faustjebungen sent, un wie wellen hia es dit soo bliewen, dit es wua wie wellen sennen. Un wie sellen aun denkjen, waut doa bowen es. Un aun jieda Dach onse Enstalunk, onse Attitude, daut daut woat bloos een gooda Dach sennen, enne Städ daut et een schlajchta Dach es. Ekj jleew, jieda Dach sell wie fresch, onse Utsecht fresch auntrakjen met eene goode Enstalunk, toom verwoats gonen. Un ekj jleew werkjlich, dit es de Auntwuat. Aum Enj vom Dach, toom dien Druck rauf kjrieen, bie diene Oabeit, diene 8 to 5 ooda 9 to 5, waut emma daut es, daut es, daut du woascht aunfangen to denkjen, waut doa bowen es, un nich bloos waut opp dise Ieed es. Daut es waut ekj jleew, waut du kaust doonen. Hee sajcht, ekj woa bie die sennen, hia es dit opp dise Ieed, krakjt dan, wan doa Trubbel es, en de Medd von dän Trubbel, doa woa ekj die Fräd jäwen. Hee sajcht, es dit: Jie sent von Gott jewält un heilich, un jie sent, un hee es junt goot. Ekj docht aul soo, wie wieren bloos kjeene Krakjt hia opp hia met, un von dit eene Bootschoft moaken. Soo, jie sent von Gott jewält. Hee haft junt jewält. Denkj doa bloos mol een bät aun. De Gott, dee waut aules jemoakt haft, Himmel un Ieed, hee haft die jewält. Soo, du best jewält, un du best heilich. Hee haft die apoat jesat. Heilich meent, hee haft die apoat jesat. Du best heilich un hee es die goot. Veleicht best du noch mol soo, daut ekj jleew, kjeena es mie goot, kjeena jleicht mie, kjeena jeft waut om rom mie. Well, daut es hia gaunz kloa. Hee es die goot. Un dan sajcht et, un aus Sän, aus waut von, well, dee waut jewält sent, un dee waut heilich sent, dee waut, wäm hee goot es, aus Sän, lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun. Soo morjes, morjes, wan jie woaren oppstonen, un jie woaren junt boden, jie woaren junt auntrakjen, jie woaren junt kjarpalich auntrakjen. Oba hee sajcht, trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun. Trakjt junt de Eajenschoften aun. Un soo well wie een kjlien bät kjikjen, waut sent de Eajenschoften? Dit sent daut de Jesus siene Eajenschoften. Hee sajcht, daut wie sellen von Hoaten Erboarmen haben. Wie sellen bloos een Jaumahoat haben. Ekj docht soo, wan wie wudden een Jaumahoat haben, krakjt soo aus Jesus haft, met de Menschen, waut doa rom ons sent, ekj wunda, woo de Welt wudd veendren. De Menschen, waut wie woaren trafen bie de Oabeit, met dee toop, waut wie schaufen doonen, de Menschen, waut wie bejäajnen, onse 8 to 5, un wie wudden werkjlich een Jaumahoat haben om de Menschen. Woo wudd de Welt veendren, wan wie aula dän Wajch wudden sennen? Un dan sell wie frintlich sennen. Dit es eent von siene Eajenschoften. Wie wellen frintlich sennen. Wie wellen een Smile aun ons Jesecht haben, dan wie wellen frintlich sennen. Deemootich sennen. Wie wellen nich grootsch sennen. Saunftmootich, jeduldich. Un vedroacht eena dän aundren. Un vejäft junt eena dän aundren soo, aus de Har junt haft vejäft, soo sell jie junt uk vejäwen. Un siet jeduldich. Ekj docht dise Wäakj soo, some von ons, waut de Lenj disen Korridor hia es, dit soo ver, veleicht Klock 8 zemorjes, ooda Klock 5, 10 Owent. Wie woaren motten een bät ons Jeduld auntrakjen. trakjt junt Jeduld aun, aul zemorjes. Wan jie weeten daut, daut woat een drocka Dach sennen. Soo trakjt junt Jeduld aun. Un dan dee Mensch, waut du soo denkjst, waut du nich vedroagen kaust, met wäm toop du schaufst, hee sajcht, vedroacht eena dän aundren. Un ekj jleew, daut wie haben daut aulemol jesajcht, ekj kaun et nich vedroagen, soo aus dee es. Daut saul bis, kaun ekj meist nich mea vedroagen, ekj kaun et nich vedroagen. Hee sajcht, vedroacht junt eena dän aundren. Un dan, daut wie ons unjarenaunda woaren to goot hoolen. Un dan sajcht hee, dit es uk eent von siene Eajenschoften, dit es de latste, un dit es äwa aules. Soo, dit es daut jratste, äwa aules. Siet leeftolich. Dit es uk eent von de Dinja, waut wie ons kjennen auntrakjen zemorjes. Trakjt junt aun met Leew. Siet leeftolich. Äwa aules siet leeftolich, soo daut aules en eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat. En aundre Wieed, wan jie woaren met Leew auntrakjen, jie woaren en dän Dach soo daut soo nengonen, dit woat et soo to sajen, aula toop brinjen en Eenichkjeit, toom daut jie kjennen wieda gonen dän Wajch. Un ekj kaun junt sajen, dit schauft. Dit schauft, wan jie woaren met dise Eajenschoften junt auntrakjen, zemorjes, wan de Dach aunfangt, daut woat de Druck rauf gonen. Ekj kaun et sajen, daut et schauft, wan ekj hab daut selfst beläft. Ekj hab fa Joaren unja Druck jeläft bie de Oabeit. Väl, väl Druck jehaut. Bat ekj daut mol lieed, opp disen Wajch daut doonen. Un ekj hab goode Joaren jehaut en de Oabeit, met een Deel Dinja, waut doa aunjinjen, väl Omstend, waut doa jäajen mie kjeemen. Un ekj kunn, wan doa noch emol Fräd haben, kunn jlikj derchgonen, wan ekj haud mie some von dise Eajenschoften aunjetrocken. Bloos zemorjes dee auntrakjen. Daut es soo, soo wichtich, daut jie zemorjes junt woaren dise Dinja auntrakjen. Ekj räd dise Wäakj met eena. Nich wäajen dit. Ekj fruach bloos een bät wäajen siene Wäakj un sien Dach un soo wieda. Un ekj fruach am, waut es et, waut die helt opp dän Wajch gonen, daut du nich no eene Sied ooda no de aundre Sied deist gonen. Un hee säd to mie, ekj trakj mie zemorjes Jesus siene Eajenschoften aun. Hee säd daut een bät aundre Wieed, oba hee säd, ekj spend zemorjes een bät Tiet met Jesus, jieda Dach. Un ekj weet, daut doa woaren een Deel Dinja oppkomen. Hee es een drocka Businessman. Een Deel Dinja woaren oppkomen. Oba hee säd, ekj trakj mie some von dee Dinja aun un ekj kaun derch dän Dach derchgonen. Un soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Daut es een eefachet Dinkj, oba daut es soont, waut wie ieescht mol bloos vejäten. Wie gonen en ons Dach nenn, un dan, wan wie en Trubbel sent un ons nich doll sent met onsen Partner, dan felt ons bie, wua wie werkjlich sent. Soo, wan wie zemorjes aunfangen, wan wie ons zemorjes auntrakjen, soo denkjt doaraun. Et es gaunz eefach aun to denkjen. Jie gonen en dän Shower, jie boden junt, jie trakjen junt aun. Dan denkjt aun, wan jie junt auntrakjen, ekj well mie Jesus siene Eajenschoften auntrakjen, daut mien Druck woat rauf gonen, daut ekj nich woa soo väl Druck haben. Mie jankat hia es dit soo hastich een poa Prinzipien äwagonen, waut doa wichtich es, om onen Druck to läwen. Finj dien Zwakj un moak een Unjascheet met dien Läwen. Find your purpose. Finj ut, wua du goot aun best. Finj ut, waut Gott die fa jeroopt haft. Daut du nich bloos han un trigj jeist. Finj ut, waut die werkjlich scheen jeit, waut dien Zwakj es, un dan moak een Unjascheet en dien Läwen. Ekj kaun die sajen, daut de schaftstichste Menschen, waut ekj kjan, dee haben nich onbedinjt, daut dee een bätren Maun haben aus du hast, nich eene bätre Fru haben aus waut du hast, ooda een bätren Frint, un veleicht uk nich mol mea Jelt aus waut du hast. Oba waut dee haben es, dee haben äa Zwakj jefungen, dee haben äa Purpose jefungen, dee weeten, wuarom see hia sent, un doa es waut en äa Läwen, waut see sajen, met mien Läwen doo ekj waut toom een Unjascheet moaken fa dän Näakjsten, un ekj hab werkjlich eene Meenunk. Un opp Enjlisch wudd wie ieescht mol sajen, dee haft sien Calling jefungen. Un du sajchst, well, waut een Calling, ooda dän Roop, wan du hieescht von een Roop, dan sajchst, oh jo, daut es fa Prädjasch un daut es fa Lierasch. No, no. De Bibel sajcht, un jieda eena von ons, un jieda eena haft hee Roop, toom een Unjascheet moaken opp dise Ieed en sien Economy, wudd wie kjennen sajen, en sien, jo, en siene Launtwirtschaft, ooda waut emma jie daut nanen, waut daut eene Economy es. Soo Gott, dee haft ons jeroopt, toom een Unjascheet moaken. Un dien Calling un dien Zwakj, daut, some dee sajen, well, es dit bloos daut Gott well een Deel Oabeit jedonen haft, un daut es waut doa woat passieren. Wan du woascht dien Zwakj finjen, wuafäa Gott die jeroopt haft, daut es waut doa woat passieren. Du woascht mea Oabeit doonen, oba väl mea aus daut Gott well haben, doa saul waut en die passieren. Väl mea aus daut doa woat een Deel Oabeit passieren fa am. Oba hee well haben, doa saul eene Endanis sennen en dien Läwen. Un doa woat eene Endanis sennen, wan du woascht opp eemol werkjlich utfinjen, dit es mien Zwakj, dit es wuafäa Gott mie jeroopt haft, dit es mien Purpose, un dit es dän Unjascheet, waut ekj kaun moaken met mien Läwen. Even de Menschen en de Welt, de Weltmenschen, dee sajen daut uk. See kjennen daut seenen, wan et uk noch een Weltmensch es, waut nich Jesus kjant, oba dee finjt opp eemol ut, waut hee goot aun es un waut sien Purpose es, waut fa een groota Unjascheet daut moakt. De Weltkaunzla, dee sajen, see kjennen daut seenen. Menschen, waut äa Zwakj finjen, weeten, to waut see sent hia opp dise Ieed, dee moaken een grooten Unjascheet. Ekj saj noch mol, es daut eene Oabeit, dee jeft die waut toom Läwen. Du foascht to Oabeit, du vedeenst Jelt, ooda waut emma Oabeit du hast, diene Farmarie, ooda Negocio, waut emma daut es, daut es diene Oabeit, diene 8 to 5. Daut jeft die Jelt, daut du läwen kaust. Daut jeft waut toom Läwen. Oba dien Roop, daut jeft die eene Uasoak toom Läwen. Daut es something, wua du wieda wajch kjikjst. Daut es werkjlich eene Uasoak. Un soo, daut kaun beides sennen. Du kaust eene Oabeit haben, daut du to läwen hast, un doano, daut et dien Roop es. De mieeschte Tiet jeit daut toop. Un soo, finj ut, waut dien Roop es. Paulus sien Läwen en Aposteljeschicht 20, ekj woa daut hia, es daut soo nu nich läsen, oba doa rät hee een bät von sien Läwen. Un hee sajcht doa en Aposteljeschicht 20, daut: "Ekj weet, daut mien Läwen, daut woat schwoa sennen. De Heilje Jeist haft mie aul ea mol jesajcht, daut daut woat schwoa sennen." Un aundre Wieed, hee sajcht: "Ekj weet daut, daut mien Läwen woat nich emma een Picknick sennen. Daut woat nich emma bloos aula goot gonen. Un doa woat mie woaren see veheiwen, un ekj sie aule Stoot em Jail, un dee schlapen mie ut de Staut rut, soo aus wan ekj doot sie. Dit es waut de Menschen to mie doonen, ekj hab een schwoaret Läwen." Oba hee sajcht opp dän Enj von dän Varsch, Varsch 24, doa sajcht hee: "Oba mie bodat daut nich väl. Daut deit mie nich väl waut ut." Na, woo en de Welt kaun hee von dit komen, wua hee sajcht, daut mien Läwen es schwoa, un dee schlapen mie ut de Staut rut, un dee veheiwen mie linkjs un rajchts, un dan toolatst sajcht hee: "Oba mie bodat daut nich väl." Woo kaun hee bat doa soo komen? Un de näakjste Varsch, daut sajcht daut doa, daut hee weet daut, daut dis Roop, waut Jesus haft fa am, de Oabeit, waut Jesus am jejäft haft, daut hee fa Jesus schauft. Hee schauft fa Gott, un hee weet daut, daut Gott haft am krakjt, wua hee well, un de Oabeit, waut hee deit, dit, wua haft Gott am fa jeroopt. Soo, daut es waut am drift, un daut es waut am moakt wieda wajch gonen. De Dinja, Paulus sajcht, de Dinja, waut rom mie sent, ekj weet, ekj woa Trubbel rom mie haben, oba ekj schauf fa Gott. De näakjste Punkt, waut ekj well äwagonen, es: Aunerkjan, daut dien Roop es diene Städ fa dien Deenst. En aundre Wieed, diene 8 to 5, ooda 9 to 5, ooda waut emma dien Stundenplan es, wua du schaufst, dien Roop, diene Oabeit, wua Gott die haft aunjesajcht, aunerkjan daut, daut daut es diene Städ fa dien Deenst. Daut es diene Städ fa dien Deenst. Deenst, opp Enjelsch wudd wie sajen ministry. Daut es, wua du kaust ministry doonen. Daut es, wua du kaust to aundre Menschen räden. Veleicht es et bie diene Oabeit. Veleicht sent et Students. Veleicht es et de Mama, waut tus es met de Famielje toop. Menschen bie de Oabeit, waut emma daut es. Wan du woascht no de Oabeit gonen, bloos om daut du woascht diene Stund doa nendreien, ekj well mien Check haben, ooda wan du woascht veleicht no de School gonen, bloos om dien Examen foadich moaken, bloos om daut foadich to kjrieen, ooda waut emma daut es, denkj doaraun, daut es mea aus daut. Wua du hanjeist, wua diene Tietplan es, wua du schaufen deist, daut es diene Städ fa diene Ministry, fa dien Deenst. Ekj schauf fa väle Joaren en eene Company, wua väl Oabeida wieren, doa wieren about 100 Oabeida, un ekj säd: "Egel, wie motten hia something mea doonen, aus bloos breisen un Trailer spuen. Woo kjenn wie to dise Menschen räden?" Un dan neem wie ons een Prädja aun. Ekj deed en Cuauhtémoc met waut spaunische Prädjasch räden. Un dee stalden mie en Kontakt met een Prädja. Un dee kjeem no onse Company. Un dee wia doa emma äwa Meddach, wan de Junges Meddach hauden, wia eene groote Stow, wua dee kunnen äten. Un dan äwa Meddach, dan haud hee doa Lektionen, Dinja, bloos life lessons, bloos Dinja, waut de Junges kunnen lieren, om äa Läwen bäta moaken. Un aus ekj de Interview deed met disen Maun, met disen Prädja, dan säd ekj to am, daut hee sull nich fuaz siene Bibel metbrinjen, hee sull nich fuaz aunfangen to läsen. Un hee säd: "No, no, no, oba ekj well dee Gott äa Wuat brinjen." Ekj säd: "Du woascht uk noch kjennen." Ekj wia noch driest met am. Ekj säd: "Wan du woascht fuaz doa nenkomen un met dise Junges aula räden un sajen daut, woo schlajcht see sent un see sellen sikj bekjieren, dan wudd siene Oabeit äwa sennen, dan wudd ekj am motten gonen loten." Ekj säd: "Doo dee bloos mol Dinja lieren, waut an werkjlich waut halpt em Läwen, dan woat dee doa oppgonen." De Jeschicht haustich wieda, daut de Ministry, dee funk aun to dreien. Wie hauden äwa däm een Deenst, onen daut wie sea daut jeplont hauden. Oba dise Junges, dee bleewen dan een bät lota doa, wan dee aundre Wajch jinjen, dan kjeemen see no disen Prädja un säden: "Du weetst mea aus waut du hia sajchst. Du rätst hia von, woo wie sellen met ons Jelt omgonen un some von Dinja. Oba du best een Christ, nich?" Un dan sajcht hee: "Jo, ekj sie een Christ." Dan säden dise Junges: "Ekj well mea weeten. Oba ekj well daut nich hia sitten ver aulem. Kaust du no ons Hus komen?" Un dan säd hee: "Jo, ekj kaun doa hankomen." Soo, wie betolden de Gas, daut see doa kunnen gonen, äare Hiesa foaren. Un äwa een poa Joa hauden wie about 10 Hiesa en de gaunze Staut, wua de Menschen han, wua de Prädja hanfua, wua de Small Groups wieren, un wua dee prädjen kunnen, un wua de Menschen doa han kjeemen, Menschen bekjieeden sikj. Un ekj wia en Kontakt met sienen Prädja, un de Menschen fungen no äare Kjoakj to foaren, daut funk aun to schaufen doa, wan wie aunerkjanen daut, ekj sach daut, daut de Städ von mien Roop, von miene Oabeit, daut es wua mien Deenst uk wia. Un ekj moak die bloos Moot, waut emma daut es, kjikj no diene Oabeit un finj ut, woo kaust daut doonen. Veleicht es et bloos daut du woascht dän ieeschten Staup nämen un diene Oabeit uk diene Ministry moaken. Paulus, dee deed daut uk. Paulus, aus hee aunfunk met en een Deenst to gonen, hee wia een Zeltmoaka. Un hee rät bloos eemol en de Bibel von een Zeltmoaka. Soo, ekj jleew, hee wia nich sea excited äwa daut hee noch must Zelts moaken. Oba hee wia met Aquila un Priscilla toop. Un dee wia Tentmoaka un hee schauft met dee toop äwa Dach. Un dan sajcht et, aun de Weekends dan prädjen. Un hee wia en de Kjoakj un hee deed prädjen. Oba hee haud eene Oabeit uk. Hee sach bloos jiede Jeläajenheit, waut hee haud, om sienen Deenst wieda to droagen, bie siene Oabeit. Un soo, ekj well die bloos Moot moaken. Veleicht sust du morjes met ea oppstonen. Un wäa emma du best, Jugend, Mom, Dad, tus bloos Freestikj moaken fa de gaunze Famielje, aulem oppwakjen, dee surprisen un Desch reed haben met Äten. Ooda veleicht sust no een Coffeeshop foaren, een Dutz Donuts kjeepen un nom Shop komen, sajen: "Good morning." Un sat doa eene gaunze Doos Donuts doa han fa aulem un fang aun to vetalen un fang bloos diene Oabeit, dienen Deenst to moaken. Opp dän Wajch, waut du kaust, fang bloos aun met waut to doonen. Moak bloos een Unjascheet. Brinj Fräd un fang aun to Menschen to räden. Un dan, wan de Tiet rajcht es, dan froag an: "Woo kaun ekj fa die bäden? Waut kaun ekj fa die doonen?" Moak daut nich aunschekjlich ooda awkward, wan een Deel Menschen rom sent, dan woat see sikj veleicht de Däa toomoaken. Wan de Tiet rajcht es, dan froag: "Woo kaun ekj fa die bäden? Ekj sie een Christ, ekj jleew aun Gott, ekj jleew aun Jebäd, un woo kaun ekj fa die bäden? Ekj woa soo owes fa die bäden, wan du mie sajchst, waut ekj kaun doonen fa die." Un ekj jleew, de Halft von de Tiet es et bloos, daut wie wudden horchen. Horch bloos no dän Näakjsten, woo dän daut jeit, horch, waut see derchgonen, un moak bloos een Unjascheet. Maun, ekj frei mie fa Lebenswasser, soo väl Methalpa aus wie hia haben, un soo väl Menschen, waut hia deenen doonen, jieda Sindach. Oba wie sajen emma, daut ons Deenst, dee jeit wieda aus dise vea Wenj hia. Daut haundelt sikj mea aun aus bloos hia soo toopkomen. Ons Deenst, waut doa werkjlich es, es, wan wie rutgonen, onse 8 to 5, ooda 8 to 9, ooda waut emma de Stunden sent, waut emma diene Oabeit es, daut es, wua de Deenst passieet. Hia jeit daut scheen, hia jeit daut sea goot en Lebenswasser, daut wie serven kjennen, wua wie daut doonen, blieft doabie, un soo, wua wie uk wieda gonen es daut. Wua de Deenst werkjlich passieet, daut es doa buten. Daut es, wua daut passieet. Hia komen wie toop, om ons Moot to spräakjen un Gott aunbäden un bloos oppjehowen woaren un aundre Menschen deenen, oba wua daut werkjlich passieet, daut es doa soo buten. Wua wie doa soo rutgonen, lot jun Licht fa de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Soo woa wie ons Licht bloos loten schienen, wan wie rutgonen, wan wie doa soo sent, wua emma wie sent, bie onse Oabeit, woa wie ons Licht loten schienen. Un daut sajcht, daut see jun Voda woaren lowen un priesen, daut see jun Voda woaren lowen un danken. Wan et wia, daut see uk aul am kjanen, dan wudd hee ha jesajcht, daut see äa Voda woaren kjanen. Un daut sajcht mie bloos, daut wie kjennen ons Licht loten schienen fa Menschen, waut nich Christen sent, un goode Woakjen doonen fa dee, un dee irjent een Wajch aunseenen to halpen, daut see woaren daut seenen un see woaren jun Voda, dien Voda em Himmel, woaren see aunfangen to lowen un to priesen. Hia es mien latsta Point. Schauf fa Gott un nich bloos fa Menschen. Schauf fa Gott un nich bloos fa Menschen. Jo, ekj weet, wie schaufen fa Menschen, daut sent dee, waut ons betolen. Oba onse Utsecht saul emma soo sennen, daut ekj schauf fa Gott. Dit es de Oabeit, waut ekj doo, ekj schauf fa Gott. Ekj sie bloos erinnert, aus wie en de States wonden un aus ekj opp de Farm schauft doa, mie jinkj daut bloos soo sea scheen, wan ekj kunn de Rieen gaunz jlikj moaken. Un to dee Tiet, ons Trakjta haud noch nich dän Satellite, dän Satellite bennen, daut daut soo eefach wia. Ekj un Christy fuaren dise Wäakj hia de Lenj wajch. Un de eena, dee haud bloos soone schmocke jlikje Rieen. Un ekj säd, vondoag dän Dach es daut goanich mea schwoa, de jlikje Rieen moaken. Dee doonen bloos daut Satellite enstalen, dan jeft daut soone schmocke Rieen. Ieescht emol, dan must wie doa, ieescht emol, daut hieet sikj soo, ekj sie oolt, oba een poa Joa trigj, dan must wie daut äwasielen. Un ekj deed aules, waut ekj kunn, om daut ekj wudd goode jlikje Rieen moaken. Wan ekj wist daut, daut mien Wieet, dee jleicht daut, un ekj ieed met daut, un oba ekj deed daut doaropp uk, daut ekj deed daut fa Gott. Un see säd mie dise Wäakj, daut see haud välmol tus fa mie jebät, iernstlich jebät, daut ekj wudd de Rieen kjennen jlikj moaken. Un ekj säd, ekj haud daut nich mol jewist, daut see noch haud fa mie jebät, wan ekj wull de Rieen jlikj moaken. Ekj deed daut soo aus wan ekj daut fa mien Voda em Himmel deed. Aules, waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren, aus fa Gott un nich fa Menschen. Soo, wie woaren onse Oabeit bloos hia doonen. Ekj säd ieescht aul, daut wan wie onse Oabeit wudden werkjlich de Utsecht haben un sajen, dit es nich miene Oabeit, daut ekj daut werkjlich fa Menschen doo, ekj doo daut fa Gott, dan fa de Menschen, waut ekj schauf, dee woaren gaunz schaftich sennen met onse Oabeit. Wan ekj doo daut soo, wan ekj daut fa Jesus doo. Ekj doo daut soo, wan ekj well Jesus veharlichen, dän waut ekj saj, waut ekj goot sie, waut mie goot es, un waut mie haft frie jemoakt, un waut volkomen es, wua ekj een Dach woa sennen, fa am schauf ekj. Ekj schauf fa Gott. Un hee es daut wieedich, daut ekj woa bloos mien Bastet doonen, daut ekj woa soo schaufen, soo aus wan ekj fa am schauf un nich fa Menschen. Un dan aum Enj vom Dach, fa de Menschen, waut ekj woa jeschauft ha, dee woat de Oabeit gaunz goot sennen. Ekj woa nich sennen unja Druck jewast, wan ekj ha daut jedonen, soo aus wan ekj daut fa Gott deed. Krakjt dan, waut daut es, soo aus wan daut es, de Riejen jlikj moaken, waut emma daut es. Wuarom es dit wichtich? Mie es daut wichtich, daut aul de Oabeit, waut wie doonen, aules, waut wie doonen, daut wie woaren daut soo doonen, soo aus fa am. Ekj sie veauntwuatlich fa Moaz dän 28. Un een Dach woa ekj ver Gott stonen, fa disen Dach, fa vondoag. Un soo woascht du uk. Een Dach woascht ver Gott stonen un hee woat froagen, Moaz dän 28., waut deetst du dan? Waut deetst dan? Wia aules, waut du deetst, wia daut fa mie? Ekj weet, daut daut vondoag es veleicht een drocka Dach aul jewast, ooda dit Weekend es drock jewast fa junt, fa mie es et jewast. Ekj sie een bät aul meed, wan wie haben een langa Weekend jehaut met de Jugend aul toop. Oba ekj docht vondoag zemorjes, ekj fruach een bät, waut doo wie to Meddach, un de Famielje woat doa sennen, doa woaren Frind sennen bie ons to Meddach. Un ekj docht mie aul zemorjes ut, ekj woa bloos mien Bastet doonen, ekj woa aules soo doonen, soo aus wan ekj daut fa Gott doo. Ekj woa met miene Famielje räden, ekj woa an Leew bewiesen, ekj woa an goot sennen, wuarom? Wan ekj sie veauntwuatlich fa disen Dach, daut ekj woa aules fa am doonen. Un soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Siet nich selfish, denkjt nich bloos aun junt selfst, dit es waut fa mie woat goot sennen. Denkjt aun dee, waut rom junt sent. Bie de Oabeit, june Famielje, wua emma jie sent, daut june Oabeit woat soo sennen, soo aus wan jie daut fa am doonen. Soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen, daut jie june Utsecht endren, daut jie bloos kjikjen, fa wäm jie schaufen. Jie weeten, daut jie vom Harn een Oafgoot kjrieen woaren. Jie weeten daut doch. Ooda ha jie daut vejäten? Jie weeten daut. Jie weeten, daut jie woaren Oafgoot kjrieen. Un soo dan woa wie doaropp han schaufen. Woa wie schaufen fa am, soo aus wan wie fa am schaufen, wan wie woaren Oafgoot kjrieen. Wuarom? Wan jie deenen dän Harn Christus. Schauf jie fa Menschen ooda fa Gott? Jo, well, de Menschen, dee jäwen mie een Check, dee jäwen mie mien Jelt, oba ekj weet, daut de Oabeit, waut ekj doo, werkjlich, soo aus ekj dee doo, dee doo ekj fa Gott. Dise Oabeit, dee doo ekj fa Gott. Un soo waut doo ekj dan? Soo waut doo ekj dan met dit gaunze Dinkj von hia es dit soo wieda? Ekj well junt Moot toospräakjen, daut jie von hia es dit soo wieda dän Dach bloos es dit soo läwen un dise Wäakj soo läwen, soo aus wan dis Dach de Dach es, waut see junt sellen vebehoolen. Läft disen Dach vondoag soo, jieda Dach, trakjt junt daut aun, enne Wäakj, wan jie nengonen, Mondach un Dinjsdach un jieda Dach, denkjt doaraun, daut disen Dach, dän well ekj soo läwen, soo aus wan disa woat em Denkj woaren jehoolen. Dit woa see aundenkjen, soo aus ekj ha jeläft. Trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun un de Druck un bie de Oabeit, dee woat rauf gonen. Waut emma de Oabeit es, june 9 to 5, trakjt junt daut aun un finjt daut ut. Prooft daut bloos mol. Prooft daut dise Wäakj mol. Un dan woa jie kjennen seenen, waut fa een Unjascheet daut moakt, daut de Druck rauf jeit. Well wie toop bäden. Voda, ekj dank die fa dien Wuat. Un ekj dank die, daut du ons goot best. Un daut wie kjennen emma no die komen, daut du de Auntwuaten hast fa ons. Doa sent soo väl Dinja rom ons en dit Läwen, waut ons Druck jeft. Un wie haben ons Hoat maunchmol gaunz beloden met onneedje Dinja. Un wie seenen daut oba, daut du sajchst, daut wie sellen oppaussen fa dise Dinja. Wie sellen ons daut loten scheen gonen. Un wie sellen bloos aun denkjen, daut wie fa die schaufen. Halp ons bloos en dit. Jeff ons Weisheit en dit. Un jeff ons bloos Moot en dit, daut de Oabeit, waut wie woaren doonen, daut wan see Utsecht woat soo jedreit haben, daut dee opp die es. Un daut wie doa woaren werkjlich aun denkjen. Dit doo ekj fa Jesus, dit doo ekj fa die, Gott, un ekj well mien Bastet doonen un halp ons derch daut, daut de Druck woat läaja sennen, onse Druck woat wajch sennen, daut onse Famielje, onse Frind, onse Partnasch, daut dee daut woat scheen gonen rom ons. Wie froagen bloos dien Säajen opp dit en Jesus sienen Nomen. Amen.